Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no hnub vas thib 3 lub 3 hlis ntuj 2026 yom, ces tsis muaj roj li na. Neeg tuaj sib txeeb roj mas zov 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 mas tej tug tseem lav khiaus thiab ces tsis laib thiab. Ces tso rau nej saib, ob no ces txom nyem roj lawm. Rov qab zoo li xyoo 2019, Covid 19 ntawd ces cov neeg tsis laib roj sib txeeb roj na, tsheb ces nres tsheej pawg yam li qhov nej pom no. Cov laib roj ces luag ntxhi os, cov tsis laib roj ces siab quaj dhi xwb na. Tam sim no tsis muaj roj lawm, kub heev na. Neeg tuaj zov tsis muaj roj li na. Cov laib ces yeej laib, cov tsis laib ces tsis laib na. Sib txeeb roj, tsis muaj roj li. Nyuaj siab kawg na. Neeg sib tua ces ib lub teb chaws sawv tawm tsam lub teb chaws ces yog li ntawd, roj tu tag li lawm, roj tuaj tsis tau li lawm ces nyuaj kawg lauj. Cov laib ces laib, cov tsis laib ces tsis laib, tsis muaj roj li thiab.